Malawi Brief. Mu programu ya kulinji lero mwazina awunikirapo zakukwera kwa mafuta kumene kwachitika usiku wathawu komanso zina zambiri. Takhalani pomwepo. Izokuti tikambirane ngati Amalawi kunjaku kukuchitika zochuluka nkumayira kuti apapa nde titengepo iti zambiri zikuchitika kunjaku zina zikuchitika anthu akugona. Ndikulandireni mufuna tundizita lembi ndikulandireni Awayana Shunga khalani ndi ulemu mayi matekani ndazipatsa ulemu ndingachoke pano ntchito nkuta chabwino mwadzuka bwanji? ayi inetu ndadzuka bwino amwina nkhani ndi yomweyo yoti kumadzuka nkumapeza zone kuti mafuta akwera mtengo ndiye zilozilo lomweli ndimati ndithire mafuta koma china chake chimandibweza ndiye basi tu mafilling station mwina awiri wonse kuwadusa ngakhale mazulo nditu nazayenda mtawuni ndithira mawa ndiupeza akwera ndiye ndikuti ayi nthawi zina basi tingosonkha kubomako nangati tani makamaka ndiyeno tinene kuti mmene fotokozera Awayana Shunga kuti mbandakuchawo titero kuti mbandakucha chifukwa statement yokapita pa page ya Mera ikuonetsa kuti 3 hours ago pano sindidziwa ngati zasintha kuti mwina 4 hours ago kusonyeza kuti ndi mbandakucha ndithu pamene pa page pa bungwe la Mera ayikapo kuti mitengo ya mafuta yasintha. Petro kuchoka pa 3,499 pano ali pa 4,965 kukweraku kwakwera ndi 41.90%, ndipo diesel anali pa 3,500 pano tsopano ali pa 4,945 kukweraku ndi kwakwera mafuta wakwera ndithu ndi 41.29% pa zifukwa zosiyanasiyana zimene bungwe limeneli la Mera lalemba mu kalata imeneyi. Koma kuti tikambirane bwinobwino kuti kodi chachititsa ndi chani nanga pamenepa zikhale motani, kodi Amalawi tipulumuka kapena zithandizira kuti mafuta zipezeka mdziko muno mosavuta. Nkhani imeneyi tikhale tikuyita mbatsula bwino lino mu programu ya kulinji mawa tikhale ndi Amera pompano tiyesesa kuti tikhale nawo afotokoze bwinobwino kuti kodi zikuyenda motani. Koma kwa lero tikhale tikambirana nkhani ina imene yachitikanso dzuloli makamaka wachiwiri kwa nduna yoona za chitetezo cha mdziko amenewa ndi Norman Chisale anapita ku nthambi ija imene imapanga mapassport ya immigration mdziko lino. Kumeneku analankhulapo zinthu zina zimene Amalawi akukambirana kunjako. Iwo anapempha Amalawi kuti amene ali ndi umboni ogwirika kuti anafunsidwa kuti alipire ndalama ina yapamwamba kupatula ndalama imene ameneka kulipira kuti apeze mapassport apititse umboni umenewu ku ofesi kwawo, ndipo achule anthu amene anapatsa ndalama. Akatero andunawa akuti apita ku ofesi kumeneku nkukachitapo kanthu ndipo athandiza anthu amene apereka umboniwo kuti mapassport awo awapeze mosavuta within days. Ndetufuna tikhale tikukambirana nkhani imeneyi kuti kodi izi zimene achita ana deputy ministers zithandiza bwanji kulimbana ndi katangale komanso kusintha zinthu ku bungwe limeneli la immigration. Pali malipoti okuti ena amalipira pafupifupi 300,000 kuti yapamwamba kuti athandizike. Nde alembi nkhani imene tili nayo tsiku la lero dzina lichala bwera nkhani imene tikhale tikukambirana tsiku la lero ndi imeneyi. Komano mu programu iyi tikhale ndi Bon Kalindo tinaonaponso mbuyo munawonso anapita kumeneko pakati pa usiku kukaona anthu akudikirira mapassport awo. Ndetu ufuna nawonso apereke mlomo wawo pa nkhani imeneyi. Tilinso ndi Awire Kambwandira awa ndi mkulu wa bungwe lija la CSAT Center for Social Accountability and Transparency. Komanso tili ndi Pasquale Zulu mneneri wa nthambi ya immigration. Koma iwowa poti kukuchitika zambiri kumeneku ali ndi meeting posachedwa pompa pa 7:30 kukambira nanso nkhani yokhudzana ndi zimenezi. Ndeti timafuna tialole kuti kwa mphindi 5 zokha tingomva kumbali yawo kenako tialole kuti apitirize kugwira ntchito zina za boma. Tikulandireni Pasquale Zulu. Zikomo kwambiri. Kwacha bwanji kumeneko?
ayi kuno kwachabwino sitikudziwa nzathu ku times kuti kuli bwanji mmeneko. kunonso kwachabwino. mutilankhulira uchokera kuti? Ku mzinda wa Blantyre ndithu. Aha, chabwino. Timafuna tisanayambe kuwunikira zimene anduna achiwiri kwa nduna anakamba dzulo ku immigration, timafuna titadziwa kuti kodi zinthu kumeneko pakadali pano zili motani kumbali ya anthu kuwathandiza kuti azilandira mapasipoti awo. Mwina zikuyenda motani kumeneko mbali ya zipangizo zoyenera ndi zina zotero? Zikukwambirireya ngati nthambi imodzi imene ndiyaboma choyambirira kwenikweni chonero tiyamike kuti when ma issues ngati awawo akabwera matitana kuti muze kubera mumbali athu ngati nthambi kuti tikupanga zotani, komanso muzindikire kunena kuti tikuyenera kuti tindudindo oti mitathandiza malayi moyenerera, komanso uzindikire kuti ndi nthawi tingira ndi ma-procedures amene tinayika ngati nthambi ya boma. Pakati pano kwathu kuno zinthu zikuyenda bwino, tiyamikire support imene boma likutipatsa, tiyamikire support imene izo nyanduna kupereka, ndipenso tiyamikire support imene top management ikupereka ngati nthambi imodzi ya boma. Imene tinali ma orientations yosiyana ndi anduna plus even kwa vice president napasito ma deadline ngati nthambi imodzi ya boma imene pena pake sitimachita bwino, ndipo there was a promise by the minister, the vice president, even the deputy minister kunena kuti ma technical issues or ma areas amene tikutsamwa atithandizira kwambiri. Ndipo even kubwera kwa anduna dzulo is a blessing to us chifukwa chonena kuti pali ma issues ena amene timafunitsitsa ife ngati nthambi tikadziwa, koma timakhala ma bottlenecks chifukwa chonena kuti anthu samamastuka to come to us. So kunkhani yopanga ziphaso tivomere kuti alipo opangira mapasipoti aja, timafuna mupangenso konfimu zimenezo. Zongambiri chomwerere ngati nthambi mukati zikuta bwinobwino muona kuti from cancellation ya contract 2021 2022 from Technoblame takati kumana ndi mavuto, kunabwera temporary solution ya e-tech imene ngakhala anthu timapangira mapassport amapeza kuti anthu aja mapassport aja abwizidwanso sali bwino sangongedwa sikani ena amapangidwa kumene tapangirenso. Then kwabwirano anzathu amatrasti wa then also ma issues in terms of erratic supply ya consumables ndi zina izo zili apo. Tiliso nda Malawi amene amakhala maiko osiyana maiko ngati ku South Africa, Tanzania, Zambia amene nthawi zambiri akapita kumaiko kumeneko kusamapanga adhere to immigration laws. At the end of the day muona kuti ma deportation reports amene tinawo ngati nthambi yochuluka kwambiri. So migration ya data from Technoblame to e-tech to Madras inapeza kuti sitheka sinamalizike mpaka napano. That also took advantage kwa Malawi amene mwina apalamula amene anena kuti akabwera upanga destroy passport the very same day after solve immigration upanga passport. And when you look at the price of the passport within the SADC region kuno Malawi ndio chipitisa kwambiri, that also zakangati created burden to us for the anthu. Even a minor error or a minor mistake meaning a passport, they just destroyed passport into the so you find that the population made in Malawi and the numbers I mean to what to a passport I mean to it doesn't make sense because you find good immigration what to that komabe ngati nthambi imene tikuzindikira imene so ili ngati under homeland security
we have managed to make plans to ensure kuti vuto limene takhala tikumana nalo mapagulupu amene akukhalapo destroying ya mapassport amene akhala kuchitika, plus the need for passport services to us as a department. Taona kuti tipange expand some of my stations. Komanso apart from that, ngene notice kuti system ine inapangidwa apa nopa ndionene kuti kulibe kuti munthu akabwera kuti ma biometrics once akalowa mu system mwathu kulibenso kuti munthu akoza apanga passport ngati akuyamba kumene ngati imene zikumakhalira pakali pano. Panopa timafuna tidziweno capacity yanu ndiyotani, muli ndi zonse zoyenereka kuti mukhoza kukwanitsa kupanga print ma passport anthu onse amene anapanga apply ma passport ku immigration yo? Ndikhoza kuvomera, ndikhoza kukana chifukwa chonena kuti despite the fact kuti support imene tipasa in terms of mabooklets amene tili nawo ngati dziko tingapange print mapassport osati go just to please kuti timalize timakhala ndi macases ena makhala so agent ina anthu amene akufuna kupita kuchipatala, amene apita ku maskulu mabwana athu ngopena ku OPC ku Capitol Hill, what the agent need because they need to travel. So when you have run out of stock as a department, you have to somehow mwina ndizipepani ndizifunako kuti muzingoyankha mwa direct sinanga nthawi yanu ndiyochepa simukhala nafe kwambiri then ndimafuna muyankhe funso ili mwachindunji kenako tipitenso kwa anthu ena ali pano. Muli nawo mabooklet okwanira okuti mutha kukwanitsa kupanga print mu nthawi yake anthu amene anapanga apply ma passport ku immigration? Ndizotheka koma kutengera ndi ma procedures that are supposed to be followed ndionene kuti sitikuyena kuteno because of my cases amene amatogwera emergency. So timakhala ma priority areas komanso timakhala ndi reserve. Also there are some other issues that I can disclose to the general public. Because immigration being one of the security entity, because the passport is a security document, so I cannot just. So yankho ndilo kuti yankho ndiyoti koma singakhale completely blank upanda passport kanasungowana. Achunga mwamva amene ayankhulira apasquale. Ine ndawamva komanso kuti tizivomera kuti ku department kumeneko pamakhala zinthu zina nzovutirapo kuzifotokoza chifukwa cha zina ma interest ena mwina aboma security ndi zina zoterozo. Koma mwina musananyamuke ndimangofuna kuti mudziwe zonena kuti pala malawi wochuluka amene akumabwera mamawa kwambiri pa immigration ku planta yako ku office kwanu. Mwina inu mukamabwera cha ma 7 ma 8 amakhala kuti waza zakale pamene paja. Yenaso agona konko. Siku lina ndukasiyana ku school anangana ndifusa nkumanena kuti anthu onse akutani apa then ndikauza taudikira ma passport akuti this early mama wanga tuna ndikuti ndiye kulilongweso chimozimozi kumzuzunso malosi anasiyana mangoji nkhani nkumanena kuti musanachoke mawanu kwa Malawi ngati amene acha amene akuti munthu wa immigration akuyankhula pakulinji tifuna timve tauzeni chifukwa mukapasa chiyembekezo cha zinthu zoti sizotheka akuya nanu kuli bwino nthawi zina kukuuza zonena kuti izi sizitheka but at the same time ndi bwino ndithu ngati dziko kuti tizikhaso ndi chiyembekezo kuti kodi kusogoloko zinthu zikuyenda bwanji. So in your conclusion tinene kuti anthu amene akugona pamene paja mawu amene mungawayankhula takhata akumverani pompano ndi otani? Ndathokoza kwambiri Banachunga. Ndizomvetsa chisoni ine ngati Malawi immigration office imene ikuyenda kutumikira Malawi tindudindo kufuna kuonetsetsa kunena kuti mavuto ngati amene aja asachitikire. Sikuti ngati nthambi sitiona or sitikudziwa timapita mabwana athu even usiku amayendera malo ngati amene aja. Ndi uthenga umene umakhala kuperekedwa on daily basis kwa maofisa athu. Let's save Malawians better. Let's save Malawians diligently, professionally, komanso maulemu. But now when you look at the capacity that we have as a department, plus the political will sometimes, it's a thing, it means we cannot disclose everything. Let me assure them, moving forward as a department, indeed, we can see the light at the end of the tunnel.
though we cannot promise in a day, in a week, or 2 weeks. But see kuti vuto limene lili mwina singapite myezi iwiri or itatu. Mukumbukira nthawi imene 2021 during that technoplan issue. Munthu umabwera immigration kuja not even kupeza munthu kulowa straight kupanga chilichonse chanandira. And when you see kuti when we migrated from that time up until now, tukuvutika, tukuvomera. But efforts stay on the ground to ensure kunena kuti tathandiza Malawi moyenderera. Ndapemphensa Malawi kunena kuti immigration tonse sitingakhala bwino. We still have some bad apples. As a commitment ngati department yaboma imene so tikuyena kuti tatumikire bwino lomwe. Ndikunena kuti akuna kuti abwere whenever they come across my issues ngati amene waona kuwapereka ndalama koma bwana anthu anditi manena. Each and every morning, go to all immigration officers. Timakhala ndi nthawi timakhala tiwayankhula Malawi. Make sure kumabwera kuno office mtengo wa passport ndo wakupa kuti. Make sure amene akukuthandizani wavala uniform. Make sure don't involve yourself with madobadoba. And make sure musapange ulendo passport isanaduluke. Ndakopera kuti mwatchula madobadobawa koma pepani ndudule nikaye simukhala nafe nthawi yayitali timafuna akalindo anabwerako ku immigration nawonso nkutheka akuzokhala ndi funso kupita kwa inu musanachoke. Aboni Kalindo mwadzuka bwanji? Inetu ndadzuka ka inu mwadzuka bwanji? Ifetu tadzuka bwino. Ndimafuna funso limodzi kupita kwa mneneri wa nthambi ya immigration asanachoke pano. Amene wato apasikale ndi nawo funso langa lofanana ndi lanu limene mwafunsa kuti kodi ndizoona kuti muli ndi capacity yokuti mukhoza kumapanga mapasipoti mungoliuza dziko chilungamo. Ndipempha bwereze ikupanga eko. Kutako seneso ndikukumva ni mwa eko sindikuza kuti chikuchitika ndi chani koma nofunso wanga ndionena kuti mukuliuza dziko kuti inu ngati immigration muli ndi capacity muli ndi mabooklet yokuti mukhoza kumapangira mapasipoti. Ndinanena poyamba paja kunena kuti support imene boma latipatsa pakati pano ndizotheka kuti mwina we can manage mwina ndokhulupirira kuti Aboni Kalindo nawonso afuna kuti mungoliyankha mwa direct munatiyankha mozungulira afuna mwina mungoliyankha mwa direct 80% tikoza kupanga clear. But now the problem ndionena kuti ngati department timanena kuti we need to be very strategic. Stingapange print the whole assignment imene inayo ya mabuku chifukwa chonena kuti timakhala ndi macapacity timakhala na issues ngati anthu amene akupita kuchipatala ku OPC back to hill other issues amene amathandiza for national development. So ngati dziko amene ngati nthambi timayenera kukhala that conscious to make sure kunena kuti we should not just print whatever we have in our custody. Remember, panopa passport is no longer a luxury, it's a necessity. Each and every individual, each and every business person, each and every person of Nova Malawi still wants to go to immigration around the passport. And when you look at those people and then look at those numbers, yesterday you might be talking in the backlog of 100,000 in our system. Come tomorrow or the after tomorrow, with the deportation has become 470 years and region or see I come get immigration. You see good capacity in. So we have to be honest. We take it up, support the government is there, but the thing is, we need to be also very strategic in ensuring on our part we should still provide passport printing services. If you're not living our Africa India, we have that law to ensure that is. Chabwino tathokoza Pasquale timafuna tipemphe kuti mwina mukonzekera za meeting mutangokhalako nkumamvetsera pena pake pali pakhali funso lanu posachedwa pompa ndengati zingatheke kuti mwina mukudikira anthu sanabwere ku meeting iko mwina tikupatseni mpata kuti mutiyankhe koma kwa pano timangofuna tingodziwano minister na deputy minister nabwera akufuna kuti anthu amene akukhudzidwa ndi nkhani zakatangale amenewo chilungamo chigwire ntchito. Inuyo ngati immigration munayika ndondomeko zotani zothana ndi corruption chifukwa kumene koko
katangale isanayambe lero anayamba kalekale passport yako kuti ituluke nde kuti unyeme mthumba anthu ena zimayeneka ziyende motero munayika njira zotani pothana ndi nkhani za katangale kumeneko? Njira ndi zambiri mbiri. I said when you go to the immigration Facebook page, my flyers, when you go Moses Smart, my border, my airport, chonde musapereke ndalama. Make sure kunena kuti my services that they are free, timakani ma prescribed fees. Amina anthu akuna kuti apereke. But the problem that we have kundonena kuti tivomere, we say in the first place kunena kuti each and every government sector, each and every government department, agency, whatever, we still have some bad apples. Ndikunena sapa mabwiriza kunena kuti we are very much committed. Tikumauza mama oli also antaka kulera masewera stickers. Make sure mukuthandiza ndi officer amene applying for immigration. Make sure don't pay an extra money apart from 50,000 imene pasipoti ya imene muda kulipira. Ngati wina wakakukakamizana pitani kwa mabwana osikani mkatimu kuti kuthandizeni. Anthu sabwera they're not forthcoming. I still remember even a deputy minister said because him being a politician, that's the advantage to us. He is a man of people. You could see people responding, people. But when you on us, daily basis, each and every morning, we try to do that. Management had to push for the anti-corruption policy, that one way of the film ensuring we should keep the vice. Izo zili hapo we still going to face challenges just because many pali need for that service when there is gap in terms of service delivery kulingana ndi mmene machallenges amene khatukumana nawo ndikhulupirira kuti that's one of the catalysts behind my problems amene tukhala nawo komano sose amene akuchitika kuti all officers that are doing that. Tikuthokozeni kwambiri Pasquale Zulu chifukwa chobwera mu program yathu ya lero. Tikuyamikeni titha kumasulani kuti mukagwire ntchito zina. Tathokoza. Zikomo. Tiyambe ndi awire kambwandira. Mwamva ndithu mmene alankhulira Pasquale Zulu kuchokera ku nthambi imeneyi ya immigration. Koma nkhani imene tikufuna tikhazikike pano ndi nkhani ya imene anduna achiwiri kwa nduna anabweretsa dzulo. Anena kuti anthu apite ndi umboni amene akudziwa zokuti anafusidwa kuti alipire ndalama yoonjezera kuti apeze passport yawo apite ku ofesi kwawo. Anthu amenewo athandizika ndipo maofesi amene akukhudzidwa lamulo ligwire ntchito ndipo amangapo ena dzulo. Inu mukuona kuti izi zimene anduna achitazi zithandiza bwanji kuthana ndi mavuto amene ali ku immigration makamaka nkhani zakatangale? Zikomo kwambiri leya. Ndipereke moni kwa omvera komanso anzanga amene ali pamenepo. Ndamvera ndi chidwi ndithu mmene makambirana. Mwina choyambirira ndinene kuti anduna akuoneka kuti amayankhula ngati munthu wandale. Koma mwina ndisanafike kumeneko kuyankhula kwawo ndi kuvomereza kunena kuti zinthu kumeneko sizili bwino. Ndiye choyambirira ndinene kuti statement yawo mwina ukayunika kwambiri itha kusonyezanso kunena kuti nawonso akuoneka ngati alibe chikhulupiriro mu nthambi za boma zimene tinazipatsa kunena kuti zizithana ndi nkhani yakatangale. Koma timaganiza kunena kuti ngati munthu waona nkhani yakatangale koyenera kupanga ripoti ku ofesi wanu unaya nkhani imeneyo imayenera kupita ku nthambi zimene zinapatsidwa kunena kuti zizithana ndithu ndi katangale. Ndiye pachingelezi mwina ndikananena kuti kuyankhula kwawo komwina just public relations management. Ungofuna kuwaonetsa anthu kunena kuti ukhala ngati bomaso nalo ndilokhudzidwa. Koma chimene tichikupangika katangale kumeneko kwambiri ndikuona kunena kuti ndi by inefficiency. Chimene timafuna kunena kuti amalawi amve kunena kuti kodi boma layika malifomu otani. Zimenezo zimene zingathandize kunena kuti kumeneko kukonzedwe
mukamamva amene akukambiramo ndiye kuti tinkhani ngakhale anthu amene timalemba kunena kuti apange supply mapassport muona kunena kuti dongosolo lake silikhala labwino, timatenga masuply amene alibe wina kuthekera, zotsatira zake zimenezi. Ndiye timaganiza kunena kuti tinkhani yongouza amalawi kunena kuti azibwera ofesi ya nduna, kodi amalawi tonse titipite kumeneko sanduna agwiraso ntchito. So ndimaona ngati zimenezo mwina sizoona mwina afotokuzazo izozo nzongofuna kuonetsa kunena kuti ngati boma mwina tibasa chabwino tikamane natu kunena kuti anthu apangedi kodi nkhani zakatangati pali zinthu zambiri zimene zimayenera kuonekera. Kodi anthu ndi otetezedwa bwanji, timanena za whistleblower protection. Anthu kodi pali njira zotetezedwa bwanji zimene zayikidwa kunena kuti anthu kupaka pasipoti nkhani zimenezi. So muona zonsezo sana nime nde timaona ngati iwowo mwina angoyankhula ngati munthu andale tisatengere kwambiri zimenezo, koma tikanyakonda akanatifotokozera kuti kodi boma likuchitanji kunena kuti mayenifishes amene ali kumeneko mwina tithane nawo. Mukamawamva Zulu unapanikiza ineyo sakuperekaso chilimbikitso kunena kuti mavuto amene watisakusana nawo kumpano kati ndime kaye pamene poleya akambwandira mwina musanapite timafuna tidziwe kuti kwa inu mwanena zokuti amalawi ambiri sangakwanitse kupita ku ofesi ya nduna, koma no don't you think kuti iyi mwina ikhoza kukhala njira yabwino kupereka mantha kwa anthu amene akuchita izi kuti mwina mchitidwe wakatangalewu usapitirire kuchitika? Imeneyo si njira yabwino leya. Anafotokoza kale apasikawa kuti kuli njira kumene kuzonena kuti anthu ati kumapanga ripoti kaya ndi ku SCB kaya ndi kuti zimenezo zili kuphulakana. Nkhani yayikulu timeneli pamenepo ndionena kuti nthambi imeneyi ikukanika kupanga print mapassport. Ndikukhulupirira kunena kuti akanakhala kuti zonse zimayenda bwino monga amene zimayenera kukhalira, nkhani yakatangale imeneyi sikanakhalapo. Ndiye choyenera kukonza ndi kuyika zinthu zothekera kunena kuti azitha kupanga print mapassport ndi demand imeneyi. Kodi azathu ku Tanzania, azathu ku Zambia, azathu ku Zimbabwe akupulitsa bwanji mapassport popanga zimene zilipo? Nkhani yayikulu ndikuona ngati chifukwa chanyera tikumalemba masupplier amene alibe kuthekera, tikumalemba masupplier amene alibe mbiri yonena kuti atha kupanga supply mapassport. Ndiye zotsatira zake ndithu katangale amamera njenje chifukwa chonena kuti upeze pepala lija pamafunika kuti mwina munthu upereke kena kake. Chabwino ndibwerenso kwa inu akambwandira posachedwa pompa kuti akambwandira mundimva ndi zimene zili ndi upangiri ndithu otsana ndi katangale, koma tisanene kunena kuti amalawa zipita ku ofesi ya nduna kumakamanga ripoti za katangale. Ndikuona ngati tikatero ndimve. Chabwino akambwandira ndathokoza kwambiri. Ndibwerenso kwa inu kuti mutiuze kuti kodi njira zabwino mukuona ngati kuti njira zabwino zothanirana ndi katangale ndi ziti? Aboni Kalindo ine ndilipo. Ndimafuna funso limeneli nanunso mutaliyankha kuti mukuona kuti izi zimene achita anduna a Deputy Minister of Homeland Affairs operation, chifukwa iwo operation yawo ndiyo ngothamanga yet achunga operation yawo ndiyo ngothamanga yongoonetsa kuti zinthu zikuyenda pamalo. Yes, or logistics in this mukuona kuti zimene achitazi zithandiza bwanji kukonza mavuto amene ali ku nthambi imeneyi ya immigration? Mbuya mutinakuona nanunso munapita kumene kuwapasa uthenga muthalika kuti yayi muone izi zikuchitikazi tachitani mwansanga. Choyambirira ndithokoze ndiyitana mu program imeneyi. Funso lanu limene mwandifunsa ndinene kuti zimene apanga anduna zija zikungochita vindicate, zikungopherezera zovuta zimene zili ku immigration, ndipo njira imene apanga ija yofuna kufufuza ndi njira yabwino, komano mwina ipite beyond unduna wawo, chifukwa tili ndi mabungwe ngati Anti-Corruption Bureau amene akhoza kuthana ndi mchitidwe umene ukuchitika ku immigration. Ndithokoze kuti mwandiyitana chifukwa ineyo ndinapita, ndipo zimene ndikukuuza ndizokuti ndinaziona ndi maso. Ku immigration kuli katangale woopsa.
passport ya 50,000 muntu akumata kulipira 500,000 600,000 komanso kupatikiza pamenepo anthu akumagona konko ndipo ine ndinapitako imene imachedwa 11 minutes past 12 ya usiku zimene zinaziona ndi maso ndipo ndinachita interview anthu vuto lalikulu limene lilipo ndilonena kuti tikapita ku nkhani za commerce amanena kuti when the supply is low demand is high. Vuto limene lili ku immigration kulibepo zipangizo zopangira mapassport ndipo ine ndimayembekezera kuti Pascal Zulu aliuza dziko chilungamo chifukwa apanakhala kuti mapassport aliko mabukuleti aliko anthu sibwenzi pano akumakhala ochuluka chonchi cha ku immigration. Vuto limene tili nalo ngati dziko ndi lack of political will. Timafuna pamene mwachisanzo boma la sintha ndikulowa boma lina timafuna tichose system ya zimene anapanga anzathu lomo. Mwachisanzo mukaliona vuto la mapassport muona kuti linachokera pamene boma lina sintha ndikulowa MCP ndikuchosa DPP ndi anachosa company imene imapanga mapassport ya Technobrain. Technobrain ajapochoka anachoka ndi password yawo yomwe chifukwa kunali mapayments amene amafuna kuti awalipire. Zosatira zake dziko linabwera ine disarray osakhala ndi mpata wopanga mapassport. So political will ndimene ikuvuta kwambiri muno Malawi kunena kuti za Joyce Banda zikhale za Joyce Banda, za Bingwa Mutharika zikhale za Bingwa Mutharika, za Peter Mutharika zikhale za Peter Mutharika, za Lazarus Chakwera zikhale za Lazarus Chakwera. Tikuiwala kunena kuti boma ndi system. So pokapo titakhala kuti antifeyo tachosa chimene jiji chonena kuti anapanga Chakwera tichichose tipange china, wapanga Mutharika jiya tisachigwirise ntchito tipange china. Mwachisanzo mukaitenga nkhani ngati yaku nifi mmene imayamba phungwe limene sinali nifi koma over the years yasintha mayina ka 8 chifukwa chani timafuna tionese kuti ifeyo tabweresa zathu za nyuwani kangaka kanaolera pasalu lero zosatira zake anthu akuvutika kwambiri andi amene akupanga zimene zizi ndi aku immigration iko mogulizana ndi madobadoba chifukwa tikunena panopa mukoza kuona kuti ngakhale form imene akugulisa form imene imaperekedwa kwa munthu yaulere ikugulisidwa imene cha 5,000 2,000 ifukwa chakunena kuti kuli katangale wafika pasogolo. So ineyo mukandifunsa ndizomvetsa chisoni chifukwa even isolo passport yathu ndi ya fake. Mukapita maiko ena ilibe readable line because when you go to South Africa, when you go to America, akaichita swipe passport yako nokumala imaonesa kuti ilibe information, which is also kwa ineyo ndi chiopsezo kwa anthu akoza kumamangidwa ma airport. Zonsezi zikuchitika chifukwa cho lack of political will. Ndito mukandifunsa chabwino. Ndathokoza kwambiri chifukwa cha ndemanga yanu Boni Kalindo. Achunga ine ndimafuna kuti ndingoyankhulapo mwansangansanga pa nkhani imene imotere. Choyamba tiyeni tivomere kuti mmene boma limagulira katundu wake wina amene amagwirisa ntchito popangira mapassport pena pake zinasokonekera. Nkhani ya suppliers pena pake sinayende bwino, panali chipwirikiti andi umadabwa kunena kuti kodi ena anapesapo cholowa kapena tinene kuti chani chifukwa nkhani tu ya Technobrain. After that panabwera wena nawonso anavinisana ndako immigration andi nkhani imene ya supply. So chinthu chimodzi chofuna kuunikira ndi nkhani ndondomeko ya mmene timapezera anthu amene amapanga supply katundu ogwirisa ntchito kupangira mapassport. Nkhani imene yoyo ndi imene yatibweresa sopano number 1 imene. Number 2 tentivomere kuti akuluakulu aboma amathanso kulowererapo pa nkhani za ku immigration andi nthawi zina amalowelerapo mowononga. Andi ndikamanena izi sindikunena kuti boma limodzi ayi khalidwe mmene ndagonagona
muona kunena kuti akuluakulu a immigration nthawi zina amangolandira makosi amangolandira mafoni nkumangouzidwa zochita nthawi zina zinthu zimene zili zosusana ndi malamulo awo ndi mmene ayenera kugwirira ntchito mmene iwo anaphunzitsidwira. So muona kuti nthawi zina pamakhala interference of top government officials ku bungwe la immigration ndipo aja amadandaula koma zinthu zoti sangakambe pagulu chifukwa nthawi zina amangozungulira mukawafunsa koma ayi ndithu alipo ena amene amatha kuwapasa pressure very unnecessary. Nimakumbukirapo nthawi ina mpaka na government official wina anankachita demand contractor amene tampasani ndalama mpaka zinali zambiri and mkulu wa immigration nthawi imeneyo kuchita kudandaula kuti sono ine ndalamazi mufuna azandimange ine anakana. Ife media ndikuti pangaleti kuti koma kuchitika izi mangotinena ife koma ifeso nthawi zina timakumana ndi zambiri. So chifukwa chachiwiri ndimafuna ndikambe chimene chomaliza chimene mafuna kukamba ndi nkhani ya katangale wa akuluakuluso akumenekoko aku immigration ndipo nthawi zina tisamangoti akuluakulu ajayi amakhala pali kagulu kena kakapakatipati apa ku immigration kamene kamathamangatamanga kumapanga zimenezi. Nthawi zina imakhala kuti si munthu mmodzi kimakhala a whole chain amadziwana kumene kuja kuti yayi wina akatengamo kuti tikaona so tiliyankhule against mchitidwe umenewo kunena kuti inu mchitidwe wanu wa ku immigration ndimene so wapangisa kuti anthu azivutika pa nkhani imene ya mapassport. As to regards to zimene apanga anthu nawo kuti apanga moyenera kapena ayi mmakumbukira anabwerapo vitumbiko mumba anapita malo osiyanasiyana kukatchukumusa zinthu zimene zimayendera kuma estate nkhani ya ali minister of labor nthawi imeneyo ena nkanena kuti koma ameneyi akutithandiza ena nkanena kuti yayi sakugwisa ntchito protocol. At the end of the day ine am sure Malawi ambiri ananena kuti atathandizika ndaonanso ena upanga maposti kuti kwamene chanatithandiza ameya amzinda wa Blantyre panopo ajomo akumayenda malo osiyanasiyana wena iyayi koma akuonjeza wena kuti ife tikuthandizika. So nthawi zina zimaoneka ngati kuti the unpopular approach kapena kuti njira imene akugwisa ntchito anthu naye ndi imene nthawi zina that's what gets things done unfortunately. Koma mukamapanga zimenezi muonesese kuti mawu amene mwayankhula mwakwanirisa chifukwa anena kuti anthu amene atabwere kukakumana nawo anduna nkuwafotokozera kuti awakuti amapanga zachinyengo pakhale umboni okwanira. Musangochosesa anthu ntchito fuati mmadana nawo kapena kunena kuti adakangana zina ndi zina pakhale maumboni ogwirika onena kuti nkhani iyo tati yapita ku court boma sikaluza sitikapezeka kuti tikulipira ndalama zambiri. So anyway we are praying kunena kuti zonse zichitire ubwino dziko la Malawi ndi Malawi yake. Chabwino tathokoza achunga chifukwa cha ndemanga yanu apati sanapite kwa ma reporters athu tofuna tilankhule ndi Malawi kuti akutipo chani pa nkhani imeneyi. Ndimafuna ndibwerere kwa inu awire kambwandira mati zimene achita andunazi ndi zabwino koma pakuyenereka pakhale ndondomeko zokhazikika. Munakambapo za bungwe la katangale la ACB komanso ndondomeko zimene anakhazikitsa ku immigration ko zimene zikuoneka kuti sizikugwiranso ntchito yayi. Anthu ena kumati olotipite kukapanga report ku ACB palibe chimene chimachitika. Mukuona ngati ndondomeko zabwino zokhazikika zothana ndi katangale ku bungwe limeneli zimene boma lingathe kuyika kapena nthambi imene ingathe kuyika ndi zotani? Zikomo kwambiri. Mwina choyambirira nditsindike kunena kuti tithane ndi katangale mwina osati ku immigration kokha koma nthambi zonse za boma. Choyambirira chachikulu nkunena kuti tiyeni tipange improve service delivery. Munthu azira akapita kumaloko azirangopeza thandizolo mosavutikira. Ndiye kuti tikatero sipakhala so kunena kuti wina azinena kuti ndipatse ndalama kuti ndipatse service. Ndiye chifake ndinafotokoza ndithu kunena kuti ku immigration kuti chachikulu I think wayana wandifotokozera bwino kwambiri. Chachikulu mwina kuti tiunike ndondomeko zake. Kuyambira ndithu tikamafuna kulemba kampani yoti igwire ntchito imeneyo. Kodi ndondomeko zake zikuyenera kutani kampani ikhale yotani. Kawiri chimene timaona tikumalemba makampani amene alibe kuthekera. Ndiye kuti vuto limene likumeneko kuchita. Komanso kawiri timaona khala ngati anthu ena akumapangira dala ndithu kuti kumeneko kukhale mavuto
ndicho linga chonena kuti mwene iwonso apeze ponena kuti athe kumadirapo. Ndiye machazi sikunena kuti bungwe limene la ACB libere amalawi azipanga ripoti, koma ngati zimenezi sitikoza ndiye kuti nkhani akatangaleyi chiyita. So mwina ineyo kwambiri ikanakhazikika kunena kuti ngati dziko tiyeni tipeze njira pachingelezi tikanena kuti lasting solution. Okay. Kodi vuto la mass passport ingatsane nalo bwanji? Mayiko azathu rukulidwe zimenezi. Chabwino tathokoza kwambiri tikhale kuti kumangoona ma short term solutions ndikuti katangala apitilira muona STT imene mukutchulayo ilitu overwhelmed, yomweyo ipite kagwira anthu amene akugula fertilizer wachinyengo zambirimbiri. So matters tikupanga encourage amalawi kuti tiyeni tipange ripoti katangale, koma ndimaona ngati boma likoze nditunjira zimenezi tikoze phako zimene zimapangitsa kunena kuti katangale abadwe mmenemo, zimene zingatithandize ngati dziko. Tathokoza kwambiri akambwandira.